Salam sehat untuk kita semua. Terima kasih yang baru hadir di channel ini. Di channel ini saya akan berbagi ilmu tentang penanganan batuk berdarah dengan sirih, daun sirih. Dan di channel ini marilah kita berikan semangat dan memberikan informasi-informasi lengkap. Mudah-mudahan di channel ini bisa berkembang lebih pesat, dan juga mohon dukungannya agar channel ini menjadi lebih bermanfaat dan berkembang untuk kita semua dengan cara subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman dengan cara tekan tombol lonceng agar Anda mendapatkan video-video terbaru dari saya. Yang pertama yang harus kita lakukan yaitu apabila ada batuk berdarah di tubuh kita, maka seharusnya kita berikan rebusan daun sirih ini kepada kita, supaya apabila batuk berdarah ini lama sembuhnya, maka rutinkanlah minum rebusan daun sirih. Mudah-mudahan apa yang saya berikan bermanfaat bagi kita semua dan juga kepada teman-teman Anda. Dan kita berikan manfaat kepada teman kita dan juga saudara kita dan juga keluarga kita. Semoga di video ini bermanfaat bagi kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.